Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan, tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-shalihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahwad dahilin, amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Walal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain, amin. Mana semuanya? Wal yahtaris halata khurujihi li sholatil jum'ati wal jama'ati minal hawa'i fa inna bihi tashwisun alaihi. Seyogyanya memeliharakan padahal ia keluar daripada khalwat karena pergi sembahyang Jumat. Yalah. Oh iya. Wal yahtaris minal hawa'i bi halati khurujihi ila taharati fa innahu yu'siru fihi ad-darar bi'itibari faraghi. Dan seyogyanya memeliharakan daripada angin tubuhnya itu pada ketika ia keluar daripada khalwatnya itu kepada tempat mengambil air sembahyangnya atau kepada tempat tandas wisinya, maka bahwasanya angin itu barangkali memberi bekas akan mudarat di dalam tubuhnya dengan i'tibar kusung tubuhnya daripada sesuatu. Masih masalah khalwat. Orang di dalam berkhalwat kada mungkin 1 kali 24 jam kada keluar. Adalah keluar untuk kebutuhan beberapa hal. Di antaranya kebutuhan untuk kewisi qadha hajat, kemudian kebutuhan mandi dan kebutuhan untuk berwudu. Berarti dia keluar dari kamar khalwat. Orang dulu karena rumah dan kamar khalwat itu tidak di dalam rumah, maksudnya WC apanya tidak kada parak dari kamar khalwat, mungkin di luar, maka sebaiknya bagi orang yang berkhalwat ketika dia membutuhkan untuk menuju kamar mandi atau untuk menuju WC dalam rangka qadha hajat, hindarilah kena angin. Hindarilah kena angin. Wah, kita kada kawa menghindari angin. Yang dimaksud adalah angin deras. Karena ketika kita berada di Jazirah Arab, ini kan kisahnya di Jazirah Arab dahulu. Karena Jazirah Arab itu kada ada pepohonan, otomatis angin itu deras.
Kita ini kan ada pepohonan, angin tuh deras tapi kada terasa. Nah sehingga sementara untuk menuju WC, menuju kamar mandi harus keluar dan berhadapan dengan angin. Hindarilah kena angin deras. Kenapa? Karena tubuh dalam keadaan kosong. Tubuh dalam keadaan kosong kada fit kalau masuk angin. Itu aja kalau masuk angin. Kalau masuk angin maka akan merubah kondisi keadaan tubuh kada sehat, maka bisa merusak khalwat kita. Nah, sudahlah, bila angin ribut kaina dulu, jangan masuk angin. Kenapa? Karena di antara penyakit di antara yang menyebabkan seseorang itu menjadi sakit juga adalah angin. Angin itu kan macam-macam, tapi sifat angin itu akan masuk kepada sesuatu yang berlubang. Yalah, angin itu akan masuk kepada sesuatu yang berlubang. Awak kita ini penuh lubang, yaitu lubang puri-puri. Maka angin masuklah lewat puri-puri. Apabila angin itu mengendap di dalam tubuh kita, apakah angin itu masuk ke dalam peredaran darah kita atau hanya masuk ke dalam daging kita? Apabila angin itu masuk ke dalam kepala kita, apabila angin itu masuk ke dalam perut kita, maka cukup akan mengganggu kesehatan kita. Maka berucaplah kita kada nyaman awak, mungkin karena masuk angin. Sakit kepala itu bisa karena angin. Sakit perut itu karena bisa masuk angin dan sebagainya. Maka hindarilah masuk angin, apalagi angin malam. Angin malam ini lebih berbahaya untuk kesehatan tubuh kita, karena angin itu penuh dengan hidrogen. Kada oksigen lagi nang kita isap, tapi hidrogen nang masuk ke dalam tubuh kita. Nah, sedangkan tubuh kita kosong. Bila tubuh kita ini kosong, mudah masuk angin. Termasuk angin-angin sampar, angin-angin nang kada bagus. Kenapa? Karena biasanya taruhlah kita di sini ngarannya guna-guna atau olahan orang di luar mungkin bisa mengatakan santit dan sebagainya. Itu rata-rata subarataan itu lewat angin. Subarataan lewat angin. Dia pasti masuk ke dalam lubang. Kalau tubuh kita kosong, kada ada apa-apa nang untuk kekuatan fisik ini, maka akan menjadi sebuah penyakit. Apabila tubuh kita ini kosong daripada zikrullah, kosong daripada benteng-benteng dari Allah Subhanahu wa ta'ala, akan mudahlah masuk berupa kiriman-kiriman orang, apakah itu ngarannya parang maya atau polasit dan sebagainya. Itu semuanya lewat angin, lalu masuk ke dalam pembuluh darah kita. Begitu masuk ke dalam pembuluh darah kita, maka akan mengganggu peredaran darah kita. Apabila darah kita terganggu peredarannya, otomatis metabolisme tubuh itu terganggu, maka timbullah ini berbahaya. Kalau nang diganggunya peredaran darah di jantung, maka akan terjadi yang disebut serangan jantung dan sebagainya. Ini lewat angin. Tapi anginnya itu dibantu oleh setan. Setannya umpat di angin,
masuknya ke dalam pembuluh darah, maka setannya pun ada di dalam pembuluh darah. Inilah yang mengganggu kita. Nang orang kena pulasit, orang kena paranoia, orang kena guna-guna, dan orang kena santit, dan macam-macam ngarannya. Maka isilah tubuh kita dengan zikir. Kalau orang ahli zikir itu, orang ahli zikir, maka semua darahnya mengalir itu dibintingi oleh zikir. Semua peredaran, bahkan bulunya, kulitnya, uratnya, tulangnya, sumsumnya sudah menjadi kesatuan dengan zikrullah. Sebijian awak berzikir. Nah ini angin nang kada bagus, insya Allah kada masuk. Nah kalau ini nang dikisah tadi, ini adalah angin biasa, nang bisa masuk ke dalam tubuh kita, itu bisa menjadi penyakit, memudaratkan, dan cukup mengganggu dalam mengerjakan ibadah khalwat. Berikutnya, wal yahtaris halata khuruji li sholatil jum'ati wal jama'ati minal hawa'i fa inna fihi tashwisan alaihi. Dan seyogyanya ia memeliharakan padahal ia keluar daripada khalwatnya karena pergi sembahyang Jumat dan berjamaah, itu daripada terkena angin pada tubuhnya itu, maka bahwasanya di dalam yang demikian itu barangkali membawa kepada penyakit yang menyusahkan pula. Demikian juga ketika dia keluar dari kamar khalwatnya untuk menuju sembahyang berjamaah, berarti kada seharianan kalau tuh di kamar tuh sampai waktu maghrib tolak bagana di masjid, boleh isya masuk kamar khalwat, karena subuh keluar dari kamar khalwat berjamaah, untung sembahyang subuh masuk lagi kamar khalwat, ini berjamaah. Artinya walaupun berkhalwat dia tetap dianjurkan atau dia tetap melaksanakan sembahyang berjamaah. Walaupun dia berkhalwat, dia tetap wajib melaksanakan ibadah sembahyang Jumat. Kada boleh orang berkhalwat, kada boleh kada berjumat. Kenapa? Karena dia masuk dalam panggilan Jumat. Mendengarlah orang azan. Kita di mana-mana dengar azan, ya kada. Mun selama mendengar panggilan azan, Allah berfirman, wa iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'at, apabila kalian dipanggil pada hari Jumat, dipanggil azan, fas'au ila zikrillah, bersegeralah engkau berhadir ke Jumat. Bersegeralah engkau berhadir ke Jumat. Wazarul ba'i, tinggalkan jual beli, kada boleh berjualan. Haram berjualan mun sudah orang azan. Siapa nang haram berjualan ketika sudah azan? Laki-laki. Kalau orang nang kada wajib Jumat, silahkan berjualan bini-bini. Jadi mun ada pian berjualan hari Jumat, laki-laki menukar jangan dilayani. Inya wajib Jumat, kada boleh. Berjualan kada boleh, bertukar kada boleh. Kalau orang itu berkewajiban sembahyang Jumat, maka hukumnya haram melakukan kegiatan jual beli, kecuali orang yang tidak berkewajiban melaksanakan Jumat, bini-bini ka kananak ka tetap menjaga akan itu boleh. Nah,
Ada panggilan azan, ayo datangi sembahyang Jumat. Kada boleh. Kada boleh. Lalu ada umpama orang kada berjumat dengan alasan nang kada dibenarkan dalam syariat. Tapi orang itu hebat, bolehlah kada boleh. Ulun ambil contoh. Di antara kasyaf yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada seseorang, kadang-kadang seseorang itu melihat manusia yang sebenarnya, dalam pengertian manusia digambarkan dengan sifatnya yang sebenarnya. Kadang manusia ini dilihatnya seperti warik. Berarti umpama seseorang wali, dibukakan Allah mata hatinya, mata batinnya, lalu kasyaf melihat si fulan, oh kenapa kayak warik, persis warik. Ada. Melihat si fulan ada nang kayak babi, ada nang kayak anjing, ada. Biasanya itu aja makhluknya, warik, anjing, babi. Kenapa? Karena kategorinya nang tiga-tiga ini punya karakter sifat nang kada bagus, dianggap kada bagus. Babi itu kan dianggap najis mughaladzah, anjing dianggap najis mughaladzah, warik itu kan dianggap jelek. Kenapa? Karena dulu umat Nabi Musa dikutuk Allah jadi warik. Kunu qiradatan khasiin, jadilah kalian warik nang hina. Ada nang diubah Allah jadi warik, ada nang diubah jadi babi. Na'udzubillah min dzalik. Nah, kayak apa ini? Kayak apa? Hendak tolak ke masjid, melihat jar khatibnya itu babi. Persis melihat babi. Begitu sembahyangan, imamnya anjing, makmumnya warik. Jadi nang kada warik dirinya aja. Ini kayak apa nih? Ya, bingung juga. Kita nih melihat orang dilihatakan Allah nang sebujurnya kasyaf si A Uma kira-kira kada keluar rumah. Kenapa si A gambarannya gini, si A kayak ini. Ini gitu tuh. Nah lalu ketika inya ke masjid, kawalah inya umpat sembahyang Jumat kada kawa. Kenapa? Karena melihat nang makhutbah babi, nang jadi imam anjing. Kawalah inya mengikuti. Ada kawal. Enggak itu aku jar kada berjumat teh. Lalu begana di rumah. Kada mengikuti sembahyang Jumat. Boleh lah. Kita tahu. Inya itu ada terjadi. Di kitab dikisahkan. Boleh jadi ada juga orang yang mengaku-ngaku, karena zaman edannya ini orang ada ngaku ini di Baraba ini, mohon maaf ya, ada aja orang yang mengaku lebih hebat daripada Syekh Abdul Qadir. Ada. Saking hebatnya di Baraba ini, ada nang kisah bisa berpandir lawan Jibril, ada. Bah kita jangan terlalu percaya nang aneh-aneh kayak ini. Tapi ada aja nang percaya. Di Baraba itu, apalagi se-Indonesiaan. Ada aja di Baraba. Belum lagi di daerah lain. Dah, aku jar kada kawa ke masjid. Kenapa? Karena aku melihat khatibnya babi, imamnya anjing. Jadi aku ada berjumat. Bujur aja lah gitu.
kada bocor. Kenapa kada bocornya? Karena ini akan menjadi fitnah lawan orang lain. Pasti disambati orang, pasti disalahkan orang. Iya kan? Pasti disalahkan. Nampan itu jar kada berjumat. Bama tuh uzur kada apa kada? Lain bang nang orang disah sembahyang ke Makkah ini dasar ini aja alasannya. Alasannya karena melihat itu tadi. Nah ini di dalam kitab dijelaskan kalau memang ini benar terjadi, maka hindarilah fitnah. Hindarilah fitnah. Kayak apa menghindari fitnahnya? Hendaklah dia pergi ke tempat yang tidak wajib Jumat. Kemana ya? Bagaimana di dalam hutan. Hari Kamis kena ke hutan. Jadi kadang dengar orang azan ini kadang dengar ini. Berartinya kadang masuk panggilan Jumat kadang-kadang. Ayah kadang Jumat. Cuma jangan ada mendengar panggilan azan Jumat. Supaya inya masuk ke dalam wilayah nang kada wajib Jumat. Di mana ya kira-kira? Kita ini ke hutan kira-kira dengar orang azan lah. Masih mendengar. Hanyalah. Berarti kejauh lagi sampok kampung orang sampok mungkin itu ke atas gunung sekali. Pokoknya itu ke atas gunung. Kita di sini gunung titik sana kah? Gunung nang di sana tuh jauh tuh. Bisa kada mendengar sakuah. Ini jauh kena situ. Supaya napa? Wajar aja orang ada berjumpatnya di gunung supaya jangan jadi fitnah. Tuh kalau kada kawa minta tutupakan lawan Allah. Minta tutupakan lawan Allah. Jangan lagi melihat ini mengalihi. Menghibat lah. Ulun ni mohon maaf lah. Ulun melihat dibukakan Tuhan mata batin lah. Melihat umpama si fulan nang kaya warik, sisi kayak anjing, mengalihi ulun bener ya. Bohong macam-macam mendawa orang, bohong macam-macam ini itu mengalihi kalau tuh mengalihi. Makanya orang wali kadang-kadang minta tutupakan kasyaf tuh karena mengganggu hati dan mengganggu pikiran. Nah lain kasyafnya itu nang bagus, melihat si fulan bagus, ini bagus. Nah itu nyaman nanti. Sudah artinya mun ada terjadi orang dikasyafakan Allah atau siapakah kada berjumat jangan jadi fitnah. Habis. Jadi tetap aja berjumat, turun aja, kemudian jaga jangan masuk angin juga. Ini turun ya berjumat, angin deras. Mungkin kita di sini kada bang ya kalau lah, tapi malam deras saja memberitahu tandawi inilah. Apalagi mendengar kejadian deh. Ya ada kalau lah dengar kejadian orang keguguran ranting pohon kan kada batang pohon kada ranting ngarannya itu tuh ranting pohon ajal sampai mati. Kenapa tuh? Akibat sebabnya angin deras. Walaupun sebab asalnya ajalnya memang sampai, takdirnya memang kayak itu. Takdir matinya tuh memang kayak itu sudah, kada kalau dia apa-apai. Kita gini kada tahu lagi nah. Ya kalau bi ayyi ardin tamut kita nih kada tahu. Alah, kita nih di bumi mana mati kada tahu. Mustikah mati di mendingin belum tentu. Aku orang mendingin jar mati di mendingin belum tentu.
Orang Barabai, bakunnya di mana-mana mati di Barabai ini pang belum tentu. Kadang yang tahunya dulu di mana bumi dia mati. Salah-salah dibawa orang ke Banjar, pas seratan ke Banjar mati mati di Banjar. Ya kalau kada kawa kita nih. Manang lagi aku mati jadi Barabai ini bang, pembilang-bilang tahu. Itu satu. Yang kedua, kita ini kada tahu keadaan nang apa kita ini dalam mati. Keadaan mulia kah, keadaan hina kah? Kan kada tahu. Keadaan mulia itu minimal kita dalam keadaan suci. Itu kan mulia ngarannya. Hah? Keadaan hina itu kan tercabur di sumur najis mati kan hina kalau ngarannya itu. Kita nggak tahu juga nih kita nih dalam keadaan apa matinya tuh. Keadaannya belum, imannya lain, pulang nih keadaannya aja. Keadaannya itu dalam keadaan mulia kah, kandakah? Mun mati, salah satu mati dalam keadaan mulia itu mati dalam keadaan sujud. Mereka ribet banget kalau tuh mati dalam keadaan sujud sebagaimana almarhum Tuan Guru Saman Mulia. Guru Saman Mulia tuh Mamarina almarhum Mbah Guru Sukumpun meninggal dalam keadaan sujud sembahyang subuh rakaat pertama. Sujud meninggal. Napa Sidin memang berdoa minta mati dalam keadaan sujud. Kemudian yang kedua, di samping minta mati dalam keadaan sujud, Sidin memang ketujuh sujud. Dan sujudnya Sidin lawas. Pian suah sujud setengah jam lah. Kada sembahyang tasbih itu, sembahyang tasbih panjang, sujud dia panjang. Rasulullah tuh sujud panjang. Orang nang mati sujud itu salah satunya kayak Guru Saman Mulia, Sidin berdoa dan Sidin sujudnya ketujuh, sujudnya panjang. Panjang sujud. Mati dalam keadaan sujud. Mun orang mati dalam keadaan sujud, ini min alamatil auliya, ciri orang wali pasti. Mulia kan? Keadaannya mulia. Nang kayak kita gini nah. Gini, ada nang meriut kepala telukup mati mulia kan? Mulia, mati di dalam majelis ta'lim belajar mulia ngarannya. Rahatan pengajian di majelis ta'lim mati mulia. Nabi bersabda man mata fi talabil ilmi fahuwa syahidun. Orang yang mati dalam menuntut ilmu pas banget nih nah. Dalam pengajian mariut mati, haram mati dalam menuntut ilmu. Keadaannya mulia kan? Mulia. Tahulah kita. Kereta. Cuma sualah kita minta. Pulang. Kayak Guru Saman Mulia minta, ya Allah matiakan aku dalam keadaan sujud. Ya Allah matiakan aku dalam waktu belajaran. Anda orang minta. Karena kita kada tahu keadaan apa kita ini mati. Minta lawan Allah dalam keadaan mulia. Keadaan apa pian Anda? Nyanda Tuan Guru, pokoknya ya Allah ulun kada hendak mati garing. Satu mengalihi anak bini, mengalihi nang lain, ulun hendak mati rahatan mengajar aja atau rahatan belajar. Artinya kada mati garing nang behemat doh karena masih belajar kawa, mengajar kawa. Ada nang orang gitu punya, ya Allah jangan engkau mati akan ulun menpacang mereputakan anak bini, jangan mati garing nang susah. Mati akan ulun dalam keadaan nuntut ilmu, rahatan mengajar kah, rahatan belajar kah, biar tak ajut matinya. Tapi kada nyusahkan orang. Nang keadaannya pang mulia juga. Minta jua lawan Allah. Kita pang suah minta lah. Hah? Desuah kalau nah desuah minta. Allah.
ada amalan yang bagus. Nah mudah-mudahan kawa diamalkan. Napa? Supaya kita mati dalam keadaan mulia, dalam keadaan berkah. Sesudah mati pun kita diberkahi Allah. Napa? Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Itu baris. Allahumma barik li fil mauti bila bawa kaf fil maut wa fima ba'dal maut. Kali lagi. Allahumma barik li fil mauti fil maut wa fima ba'dal mauti. Allahumma ya Allah barik li, berkahilah aku fil mauti dalam kematian. Artinya nangaran berkah itu baik di atas baik. Ini sudah baik, dimuliakan Allah lebih bagus. Artinya masih dalam keadaan diberkahi Allah. Allahumma barik li fil mauti. Ya Allah berkahilah aku dalam kematian. Wa fima ba'dal mauti, dan di tempat di waktu sesudah mati. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Coba baris. Kau sudah nulislah. Udah. Berapa kali dibaca? Dibaca nang banyak 27 kali. Imbah sembahyang subuh. Itu aja. Nah mudahan kita mengamalkan doa itu, kematian kita dari tempat yang diberkahi Allah, di keadaan yang diberkahi oleh Allah. Doa kalau lah sudah kita bumi, kita kada tahu di mana kita mati, keadaan apa kita mati, kemudian di waktu apa kita mati kada tahu. Apakah kita ini mati siang, apakah mati malam, tahulah kada tahu. Kada tahu. Dalam keadaan iman atau tidak, kita tidak tahu. Maka kita hendak mati dalam keadaan iman, di waktu melengkapnya doang gitu, di tempat yang mulia, di keadaan yang mulia, di waktu yang mulia, dalam iman yang mulia. Kehendak kita mati kita tuh kehendak kan gitu, tapi minta Nah, lalu kita minta supaya mati di dalam waktu yang mulia. Betul. Kada tahu juga. Kenapa? Rahasia Allah. Nang jelas kita kada tahu apakah kita nih mati hari Kamis jam sekian, tahulah. Kada tahu. Ya paling-paling aglabiyah. Arti aglabiyah itu kebiasaan. Itu kebiasaan aja, pasti kebiasaan. Apabila orang lahir hari sekian, maka dia mati pun hari itu. Kebiasaan. Kayak Rasulullah lahir Senin, meninggal Senin. Almarhum Abah Guru Sukumpul lahir Rabu, meninggal Rabu. Nang lain-lain kayak tujuan. Itulah salah satu pentingnya mencatat hari lahir dan jam lahir.
Pasti kada. Mun pasti kenyamanan cuman aglabiyah, kebiasaan aja. Ini apa? Rahasia Allah. Harinya kita kada tahu, jamnya kita kada tahu, ya kan Allah? Nah, berikut keadaan iman kita pun kita kada tahu. Apa mati dalam keadaan iman atau kada? Jawaban nang nyaman banget, mudahan kita kawan ini nah, di samping sholawat, di samping zikir dan nang lainnya, nang sangat penting lawan kita lagi daripada itu dua hal. Napa yuk? Satu, ada yang disebut asbabu husnil khatimah. Sebab husnul khatimah, ada sebab su'ul khatimah. Kita ini kan hendak mati baik, kan? Hendak mati baik. Kita minta banget lawan Allah, jangan sampai mati dalam keadaan su'ul khatimah. Tapi di samping kita minta, di samping kita amalia, perbuatan kita pun harus mendukung. Napa? Penyebab husnul khatimah itu adalah hidup jangan pamalar. Artinya apa? Pemurah, pemberian, panyadakah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kasratus sadaqah tudfi'u maitatas su'i. Banyak bersedekah itu menolak mati buruk. Berarti mun tertolak mati buruk, buruk keadaan, buruk jahat dipangna, itu kawa ditolak dengan banyak sedekah. Banyak sedekah. Itu husnul khatimah. Mati bisa mulia. Mati bisa mulia. Lalu kita berpikir, nyaman aja banyak bersedekah nih orang berduit, kada kayak itu. Kada kayak itu. Allah Ta'ala berarti kada adil. Mau memudahkan banyak sedekah ini hanya untuk orang berduit leh. Kan gitu. Siapapun kawa banyak bersedekah, tapi sesuai ukuran. Di dalam Quran, liyumfik zu sa'atin min sa'atihi. Hendaklah seseorang berinfak, bersedekah sesuai kemampuannya, sesuai dirinya. Mun orang jutawan lalu bersedekah 100.000 banyak, kada banyak karena ia jutawan. Mun orang kita biasa hidup penghasilan sehari 50.000 lalu bersedekah 100.000 banyak, hebat. Artinya apa? Artinya bersedekah itu sesuai ukuran diri kita. Umpama aku jar ninang uho banget telah, arti uho banget itu kita pikir kada kau bersedekah, ya kalau kita pikir. Contoh, kita punya penghasilan 50.000 lah, penghasilan 50.000. Sementara untuk kebutuhan hidup 50.000, apa yang mau disedekahkan? Mungkin kita pikir gitulah, apa nang mau kita sedekahkan? Iya, kalau kita berpikir sedekah itu hanya dengan duit. Satu pian ingatakan, ini contoh umum dulu. Nah pian nah berduit 100.000 lah, mana bagusnya jar ini kuberiakan lawan masjid, lawan kuberiakan lawan anak. Kira-kira mana bagusnya?
Ada orang memfatwakan lebih bagus beriakan ke masjid jadi amal jariah daripada memberi ke anak. Dulu, ini contoh umum dulu kena keadaan nanti. Coba pian harus memahami sedekah itu ada aturannya. Kemana nang lebih bagus. Salah satu ayat dalam Quran, wa ati zal qurba haqqah. Hendaklah orang yang dekat kamu berikan haknya. Seorang sahabat bertanya kepada Rasul, ya Rasul, ulun hendak bersedekah. Mana sedekah ini bagusnya ulun beriakan lawan keluarga ulun, laki ulun, lawan nang lain. Ujar Nabi, baik beri laki kamu. Kenapa? Laka ajrani, engkau dapat dua. Satu ajrus sedekah, pahala sedekah. Nang kedua wa ajrul qarabah, pahala mempererat kekeluargaan. Lalu kita boleh katakan, ini 100.000. Mana bagusnya, ke masjid kah, ke anak kah? Kalau anak membutuhkan, lebih bagus ke anak. Lebih bagus ke anak. Kenapa? Satu, tetap nilainya sedekah. Nang kedua, anak sayang lawan kita. Coba 100.000 kita beri ke masjid, anak bergerundung, masjid diberi hajar, ulun maka diberi napa-napa aja. Nah, iya kata, iyalah. Nah, itu penting pian memahami, Artinya gini, mohon maaf, seorang suami laki pian, apapun yang diberikan kepada istri, apapun yang ia berikan kepada anak, semua bernilai sedekah. Kalau hendak bawa bari, dah banyak beri bini, sedekah juga. Bini bersayang lagi, ya kada, bah bini sayang, anak sayang. Mun ada lebihan, lalu keluar, kadakah wajar. Kulihan 50.000 ujian nang laki, hagan ongkos sehari aja 50.000, itu sedekah sudah. Sedekah sudah. Untuk memberi makani anak bini itu sedekah. Makanya kada bagus laki-laki kalau begerunung memberi ibini ama kada mau. Kalau inya ikhlas bujur-bujur berberkah. Berkah. Nah, sekarang kita berpendapat ini kada kau bersedekah, salah. Laki itu sudah bersedekah, kada bersedekah. Sekarang makanan ada, manggangan banyak. Ujar Rasulullah, banyaknya barang banyak. Iya kan? Dah, alhamdulillah, manggangan tarung lawan mie aja. Kadang kali kada tarung lawan mie aja. Anda nang larang-larang kada. Atari nyobalah orang memakan kada makan tu tasarah kurang ngai, nang penting kita bersedekah, kada makan dia buang tasarah. Nang penting kita bersedekah, biar kada usah kecewa. Ketika kita sudah mengeluarkan itu sedekah. Alhamdulillah kalau dimakannya. Kalau kada dimakannya, kada usah kecewa karena kita sudah bersedekah. Jarak jangan. Jarak aku marijar, hari makannya juajar, sia-sia sedekahku, salah. Begitu kita keluarkan, sudah sedekah. Tambahannya, nah itu pulang tuh tambahan aja. Begitu si A ini menerima, senang, makan, lahap, gembira, tambah lagi ngarannya, menyenangkan hati orang. Itu tambahan. Kenapa? Senang hati orang diberi gangan. Nah iya, ya, pas banget nih lawas kada makan tarung. Senang kada? Senangnya dua pian ngarannya, mana bersedekah, mana menggembirakan. Ada perlu modal banyak? Kada. Ada.
kada kawa jujar, kada kawa menyayur, kada kawa menggangan, kada kawa juga bang bersedekah, salah. Masih kawa. Liyumfik zu sa'atin min sa'ati. Ujar Rasulullah. Kita bertanaman pohon. Apapun yang dimakan binatang di buah pohon, yang buah di pohon itu sedekah. Apa maksudnya? Bersedekah itu bukan hanya terhadap manusia. Coba pikir ya. Napa ngalihnya? Nasi bersisa. Nasi bersisa. Aku kan bingungan ayam. Ya ini yang dimaksud. Bersedekah lawan ayam. Ayamnya ayam tetangga. Kada apa-apa. Masa sarik juga, magun dibuang juga ini jar ini. Udah kukur ayam sebelah kur orang sebelah, alhamdulillah jadi umpani sebelahan ya kalau umpani seorang ada makan juga lagi sisaan itu ya kalau. Tapi niatnya nah bersedekah lawan ayam, ampun ayam himung. Ada alasan lagi kada kau bersedekah? Kada ada. Ayo, nah sekarang ayo, mun kada ada jua, nang disodakahkan barangnya sedekah amal. Nih bagus pian, bagus. Salah satunya ini pertama ulun buka, tapi ingin kita harus belajar. Sekali-sekali kita amalkan. Kita ini yang diamalkan oleh peguruannya Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seorang wali besar yang bernama Syekh Ali Al-Khawas. Napa amalannya? Kita hendak berbuat sedekah untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk bababari lawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caranya nampak sembahyang gaib. Kena kita bahas caranya. Kayak apa? Sembahyang gaib, melaksanakan sembahyang kifayah di rumah aja. Tapi niatnya usalli fardul kifayatil ghaibi min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadzal yaum. Aku sembahyang fardu kifayah gaib atas umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mati hari ini. Allah Akbar. Disandang arpian kelola. Ini dilamalkan oleh Imam Ali Al-Khawas, tapi kada boleh terus menerus. Maksud kada boleh itu Nabi kada menggawi, mun sekali-sekali waya-waya kita gawi. Napa? Insyaallah pian itu ngarannya sahlah, usah. Sembahyang gaib tuh malah sah. Nih nah sembahyang gaib ulun saapa umat Nabi Muhammad nang wahini mati nah, nang sudah dia tuh kena. Bini-bini bolehlah sembahyang kifayah. Boleh kan? Buktinya di Masjidil Haram. Ya kalau di Masjid Nabawi, Masjidil Haram bang naranjak ya kalau Masjidil Haram nang kifayah aja. Nah sekarang sembahyang kifayah gaib. Sembahyang gaib ngarannya. Desolah kalau gawi kalau pian deh. Nah kena mudahan minggu depan ingat ulun catat kita amalkan bagaimana. Ya kada kau bersedekah, kita kada kau malsa dah. Ini barang nah berbuat baik lawan umat Nabi Muhammad dengan cara apa? Dengan cara sembahyang nang matinya, sembahyang gaib umat Nabi Muhammad nang meninggal hari ini nah. Pian percaya ini nang jam ini nah sembahyang nang kifayah nih. Kita kan nggak ada sama sedunia nih. Mungkin di Jawa nih jam ini ada nang sembahyang kifayah, nah di Sumatera, di Sulawesi, belum lagi di sini ya kalau. Nah kita 4 sembahyang gaib. Saapa pian kita nilainya.
Dan insya Allah minggu ini ulen catatakan kita bagi sekali-sekali kita amalkan. Ini bentuk kebaik kita ingin berbuat baik kepada umat Rasulullah, umat Islam, kaum muslimin. Nah berikutnya bersedekah amal. Nah kayak apa bersedekah amal? Ya gampang aja. Kita bersedekah, ya Allah, pahala sedekah ini nah ulun hadiahkan lawan si fulan, si fulanmu ya Allah. Himungnya. Ini pian amalia asbabul husnul khatimah, sebab mati dalam keadaan baik, mati dalam keadaan iman. Nah sebaliknya, kalau orang bakhil, pamalar, biar sehari sejuz Quran, biar sehari sejuz Quran, salah-salah, su'ul khotimah, matinya kada bagus. Hidup pemalar banget. Nah satu, nang kedua, nang ini nah mudahan lagi kawan, nampak. Jangan sampai kita ini menyakiti perasaan dan diri orang lain. Munnya kawa kita ini menyenangkan hati orang aja nah. Munnya kawa ini membantu pang minimal kada menyakiti barang. Pokoknya kawa menghibur menyenangkan si A senang, ma senangnya, iya sudah. Tapi mun pian banyak beribadah lah, tapi muntong kita, perbuatan kita aur menyakiti orang aja, sakit hati orang, bah pian na'udzubillah min zalik. Ini jangan-jangan matinya su'ul khotimah. Na'udzubillah min zalik. Bahasa umumnya tadi, jangan menyakiti orang, perbuatan, ucapan, mun kawati memberi manfaat, menyenangkan orang, kada kawa aja aku membantu orang, menyenangkan orang, kada kawa, jangan mengganggu, jangan nyakiti barang, udah syukur. Nah itu dua macam perbuatannya tuh, yang membawa kepada husnul khatimah. Nah sebaliknya, orang yang menyakiti hati wali Allah Ta'ala, nah ini hubungannya. Jangankan wali Allah Ta'ala, mun orang nih gawian menyakiti hati orang aja, dia bermasalah pian mati. Bermasalah mati. Apalagi nang disakiti hati wali Allah Ta'ala, maginannya ginannya. Habis. Kemudian wa tarkul muhafazati ala salatil jama'ati ghaldun wa khata'un ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bishawab. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Kita masih kawal sekali lah. Ayo lagi insyaallah. Biasa minggu kah? Biasa minggu lah. Ya sudah minggu aja insyaallah. Jam biasa aja. Rajin berkitab kah? Ada. Berkitab kayo. Anak mau kitab kayo, biar kitab tipis berkitab kah? Ya, kena ulun coba cari kitabnya. Tinggal minggu dudi, ulun padakan tinggal nukar di pasar. Mau ada nang kawa menyediakan, alhamdulillah. Biar kitab tipis sa Ramadan, tontong pokoknya. Silahkan
Kena kita pandir ziarah bulan puasa aja kena, mah itu cuma hendak mendaftar boleh gitu loh. Silahkan dulu, ada pertanyaan. Nggih. Ada orang bertakon, artinya bolehkah puasa hari nisfu itu sehari aja karena hari Jumat? Jadi ada dua pendapat guru guru satu boleh satu hari tapi niatnya wajib apa? Guru satu boleh aja nisfu artinya sunat. Jadi mana namanya? Allah nanu dulu di dalam kitab-kitab fikih wa yukrahu makruhan tanzihan ifradul jum'ati bisawmi illa ayyasilahu bil yaumi qablahu wal yaumin ba'dahu. Dihukumkan makruh tanzih. Ulama berbeda pendapat apa yang dimaksud makruh tanzih itu. Kita ambil pendapat Imam Nawawi. Imam Nawawi memaknai makruh tanzih itu adalah haram. Haram menunggalkan puasa sunat pada hari Jumat. Kecuali, kecualinya itu kecuali bertepatan dengan hari yang dianjurkan dia berpuasa, atau kecuali dia bertepatan dengan puasa dia kebiasaan. Persis puasa hari Jumat tunggal tapi pas karena Arafah. Karena Arafahnya itu boleh hari Jumat aja. Karena pas saat itu kita memang disuruh berpuasa. Kemudian yang kedua, atau dia kada pas dengan hari disuruh puasa, tetapi dia pas dengan kebiasaan dia puasa. Apa maksudnya? Yaitu seorang mengamalkan puasa sunat nang paling afdal. Apa puasa sunat nang paling afdal? Senin Kamis kada. Puasa sunat yang paling afdal itu adalah puasa Nabi Daud. Puasa Daud itu yasumu yauman wa yafturu yauman. Sehari puasa, sehari kada. Sehari puasa, sehari kada. Ini udah amalannya hari-hari. Malamnya hari-hari puasa Nabi Daud nih, hari-hari puasanya. Lalu pas takanan nisfu Jumat, pastinya puasa. Hari Kamis puasa lainnya kada, karena sehari kada puasa, sehari puasa, sehari kada. Hari Sabtu bang puasa lainnya kada juga, haram kada. Jadi dua-duanya tadi karena nang wajib, kemudian karena bertepatan, kan dua tadi, karena nang wajib, karena bertepatan, dua-duanya tadi dibolehkan. Habis nang kada boleh itu dengan sengaja puasa hari Jumat. Disuruh oleh guru, kamulah puasa hari Jumat, ini bagus banget, ini puasa hari Jumat nih. Benar Pak, puasa sunat bener ini nang haram. Kecuali dia sambung dengan hari sebelumnya atau hari sesudahnya. Jelaslah. Nah, silahkan ada lagi. Sebelah kanan ada.
Bolehlah orang puasa Rajab sebulanan, Sya'ban sebulanan, Ramadan sebulanan. Hilafiyah ulama, pada puasa sebulanan tuh. Ujar ulama, ada yang membolehkan, ada yang memakruhkan. Makruh ujar. Makruh. Kenapa? Nabi itu kada pernah puasa sebulanan. Nabi itu ada puasa. Selain Ramadan, Nabi kada pernah puasa sebulanan. Kenapa? Itu satu. Mati makruhnya itu karena Nabi kada pernah puasa sebulanan. Cuma bukan berarti haram, ada yang membolehkan. Yang kedua, supaya seseorang jangan berbangga diri dengan selain bulan Ramadan. Ini orang bisa puasa aku nih juga jangan Ramadan aku Rajab gen puasa sebulanan ya kalau model membanggakan ini kalau toh jangan Ramadan jar aku Rajab gen sebulanan puasa aku Sya'ban gen. Nah supaya jangan timbul itu nah jadi Nabi kada pernah sebulanan, cuma Rasulullah itu dari Muharram, Safar, selain Ramadan, bulan nang paling banyak Nabi puasanya adalah bulan Sya'ban. Tapi kan 10 sebulanan paling banyak sidin berpuasa di bulan itu adalah bulan Sya'ban. Nah, lo karena alasan itulah sebagian ulama makruh puasa Rajab, Sya'ban sampai Ramadan makruh. Menurut sebagian ulama boleh aja. Jangankan itu, orang saumud dahar ngarannya puasa setahunan kada anuan puasa setahunan bolehlah, boleh aja. Kenapa? Kada ada larangan. Paham ya lah. Kalau tadi alasannya Nabi kada pernah melakukan kayak itu. Ada sekarang ada yang melakukan, Nabi kada pernah juga melarang. Adalah Nabi melarang, ya Nabi makruh puasa Rajab sebulanan, kada bagus puasa Sya'ban sebulanan, kada ada juga. Nah lalu oleh para ulama silahkan mun hendak orang puasa Rajab, Sya'ban, Ramadan. Gitu. Silahkan ada lagi. Ada. Boleh ada. Di muka ada lagi. Paham ya? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.